Hola amigos, ¿cómo están? El día de hoy vengo a hablarles sobre una de las sagas de películas más famosas de todo el mundo. Así es, hablaremos de Piratas del Caribe. Pero no hablaremos de si son buenas o malas películas, simple y sencillamente porque yo soy un gran fan de todas ellas. El día de hoy me enfocaré simple y sencillamente en los barcos, las naves más poderosas y majestuosas de toda la saga. Comenzaré hablando del barco más débil de todos y terminaremos con el barco más poderoso. Y no es el Perla Negra. Así que suelten amarras e icen las velas, porque hoy les traigo los 4 barcos más poderosos de Piratas del Caribe. Número 4. El Interceptor. Este es el barco de la Marina inglesa que ya con la ayuda de Will Turner robaron con un ingenioso plan que se le ocurrió a nuestro queridísimo capitán Jack Sparrow. De la nave. ¿Escucharon? ¡Quietos! Este barco no puede ser guiado por 2 hombres. No saldrán jamás de la bahía. Niño, soy el capitán Jack Sparrow. ¿Sabí? ¡Comodoro! ¡Señor! ¡Se llevan el agua! ¡Comodoro! ¡Se llevan la nave! ¡Sparrow y Turner se llevan el barco! Insensato, Turner. Insensato. Ese es sin duda el peor pirata que jamás conocí. Ahí vienen. ¡Recójanos! ¡No nos dejen! Revisen los camarotes, las galeras y los barriles. La principal característica del Interceptor es la velocidad, ya que no cuenta con un armamento demasiado poderoso. Es por eso que se encuentra en el 5.º lugar de este top. ¡Ustedes! ¡Revisen! ¡Hay que volver al interceptor! ¡Ahora! Gracias, Comodoro, por ayudarnos a zarpar. Nos hubiera costado trabajo hacerlo solos. Número 3. El holandés errante. Este barco le pertenece a David Jones, el cara de calamar. Este barco posee un arsenal extraordinario. Además, David Jones es el encargado de llevar las almas de los que mueren en el mar hacia el otro mundo. Así es que, pues este barco simple y sencillamente es muy difícil de vencer. Además, tiene un mecanismo que puede invocar a un monstruo marino llamado el Kraken. Por esto y muchas cosas más, el holandés errante es uno de los barcos más poderosos de Piratas del Caribe. Número 2. El Perla Negra. El Perla Negra es el barco perteneciente a Jack Sparrow. ¡Antes de que podamos apuntarle! Suelte el ancla derecha. ¡La de estribor! Este barco fue capaz de hundir al Interceptor, un barco de la Marina inglesa. Sí, un barco de guerra inglés fue derribado por el Perla Negra. ¡Lo rápido! ¡O los usaré en el cañón de balas! ¡A sus puestos! ¡El timón tiene que ir a estribor! ¡A estribor! Manténlo firme. ¡Sí! ¡Ahora! ¡Fuego!
Y número 1, el Venganza de la Reina Ana. Este es el barco más despiadado de los 7 mares y le pertenece a Barba Negra. Me desarmas con tu fe. Debido a la trama de la película, no se nos pudo mostrar el poder absoluto del Venganza. Fui yo. Yo era el vigía. Goner. Pero tenía armas tan poderosas como para enfrentarse a ejércitos completos. Sí. El cocinero. Perfecto. Llévenlo al bote. Barba Negra podía controlar el barco completo con su espada, ya que este barco estaba encantado y al parecer la espada era una especie de control remoto. ¿Por qué lo haces? Botín, hija. Las leyes son muy claras. Las leyes dejan que el capitán sea indulgente. Le ofrezco al hombre la ocasión de determinar su destino. No todos reciben este regalo. Ah, aquí estás. Enséñanos el valor de tus plegarias. Suplica que pueda librarse de... ¿el mal? ¡Apunte! ¡Alto, dale una oportunidad! ¡Dale una oportunidad! Por todo esto y muchas cosas más, el Venganza de la Reina Ana, el barco de Barba Negra, es la nave más poderosa que se nos muestra en las películas de Piratas del Caribe. Cuéntame en los comentarios si crees que tuvimos que agregar alguna otra nave o si el conteo te pareció adecuado. Si te gustó el video, no olvides darle like, suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ningún video. Eso es todo, amigos. Bye.